Ahile kipa um in tuni hin ginchat phat louvin Pathen in phat lemchang eisempeh hin tin. Pastor pa hin chule Pa Pi Gangte hin damsel a kimuto a, chule Pathen thu a jong discussion ho bol thei dinga phat lemchang eisempeh pa Pathen chu loupina chang hen lang. Amen. Chukit phat le tulai hin YouTube ho iven, Pathen thusei ho tamtah ivet dai le, hiche semtil a kona se le pha hung kidou peh, Lucifer le Satan hung kidou iti dem, Dragon toh Michael hung kidouna chu, hiche ho hi ahin. Leiset a jong hitia chepeh a, tonsot gam hung lhun kahsea chu hiche chu um ding mong ahin na. Tulai hin aha boi mama chu tan thei lou a kinelna jong hung hi ding ham jong katahsan in. Sabbath le Sunday chungchang hi kiha sei behseh in na. Hiche chungchang hi themkhat gasei khom leu hen. Mi thudih, thutah khol a, Pathen thu a dangsah keu ho khat le ni in na. Thudih akimu nau ahi thei kha le. Ajeh chu tulai a pastor tamtah, evangelist tamtah in, Sabbath ni chu ngai tapoi, Israel te a dinga bou kipe ahi, ti ho na. Among mong a Sunday chu hoiya hung kimu, Sabbath chu hoiya hung kimu, koite a ding ti ho na. Seikhom leu hen ti chu dei um in, hiche hin, pastor pa jong hin, seikhom ding point khat le ni ahin pen na, hiche chu naseikhom leu hen phante, api le, pastor pan hiche hi ipi pi chu seikhom a pha ham ti chu aman hin. Tunia iseikhom diuva hepa kahin lhen chu na. Mi tulai thusei minthang tahtah min agel sang mama ho chun. Sabbath kiti hi Israel te a ding bou a kipe ahi. Eiho a ding ahi tapoi, ti ho asei uvin na. Chuteng le, Sabbath hi Genesis bung 2 a hung kiminphah ahitai, ti ho asei uvin. Kiminphah mong hinam ti chu na, gasei khom u ti ve. Sabbath hi Genesis bung 2 chang 1 a hin ahung kiminphah pan e ti uvin, hiche hi keima mudan in vang hiche hi Sabbath vang kiminphah naipon na. Sabbath akiti pon, ni gup sungin Pathen in na atongin ni sagi ni chun akichol in. Hiche ni sagi ni chu phattheiboh in asutheng in, ama jong akichol e, akiti na hi na. Hiche chu tulai mite tamjo hin, Sabbath akiminphah na lauvin, hiche chu adih poi ti chu kasei. Ahile among in ahepa hiche chu English Bible a chun Sabbath ti akiminphah mong mong a, Genesis chapter 2 verse 1, 2 a chun. Umlou pi. Um di mong mong di. Natoh kichai na. Hiche a sei chu ahi, ahile. Heaven and the earth and all the host of them were finished, ati na. Akichai tan ahi, ati na. Natoh na. On the seventh day, ati chu. Khonung a changa chu min hung kiphapo kati na. On the seventh day, kiti ni pen ta chu. Adang chu, A B C D thei na to, hijongle seventh day ati chu kikhel thei lou chu. The seventh day, on the seventh day ati ahin, on the Sabbath day ati pon na. Amaho chun, hiche chu Sabbath kipan ahi ati uvin na, minphah pan ahi ati uvin. Chu chu, ahijongle ngaidam thei in kahe thou uvin. Ahi chu, seventh day toh Sabbath chu thakhat ahi thou uvin na. Hijongle mi ngaisang tahtah hon, Sabbath cha chu kiminphah ahitai, atiu le, chu chu themkhat adih poi tia na, isei thou ahi. Anina chun na, Pathen hin Sabbath ni ding hi mi masa ho, Adam, Abraham, Isaac, Jacob kiti ho koma hin asei poi. Khatvei cha asei poi. Asei poi. Ati hin na. Chungchang thu hi kasei khom tahtah u hen. Iti na. Ale. Sabbath ti khel khel le, ni sagi ni kimat ni chu um thou chu le. Hiche for the generations to generations, akhang akhang a kimang ding kit thou chu le. La chu la chu amin khel, ya chu, chi thil na ching ho lai na. Ji khat, phat kichai ding kon lang phat ting le hin. Pathen thu douna thu tampi ahin sei ding hin. Tua simple thing kasei te kan. Good Friday ni ko. Good Friday ga phet to te pastor. First Corinthians 11 ta. Phat lut dan ni na. First Corinthians bung 11 ahi. Bung 11 na chun. Chang 25 na. Jesu Christa in asei chun sei te. Chulai hin, Paul in aseina a chun, chutima chun a-an neh jouvin, khon jong chu alan, hiche hi kathisan a kitepna thah ahi. Nahon nadon chan uva keima neigeldoh dingun bol un, ati. Nadon chan un keima neigeldoh ding ahi tina. Ati aban kei kasim kiti. Chuche changlhah naneh uva, khon a chu nadon lai chan uva, ahung kit kahsea, Pakai thina chu naphondoh jing u ahi. Pakai thina chu naphondoh jing u ahi, naneh lai chan uva, ati e. Naneh lai chan uva kiti chu na. As frequent as you eat, ati chu, you eat and drink, ati na chu na. Sap a chu as often as ati chu na. Ei pao a chu iti ti na. Bol jing un ti na chu. Bol jing. Ana bol jing. Hiche personal request kiti na, Pakai a pat na. Pakai kam a pat na. Personal request na. Hiche bon chu kum khat 365 days sunga ni khat seh seh man uva le. If we equate 1 to 365 days, is it fair? Te khat na. Hia chu Adventist te li beh mang uve na. Quarter seh le li, quarter seh khat beh bol le, kum khat na li beh bol na. Hijong chu alhom nai kati na. Hiche keima nei geldoh jing, ka thina na geldoh jing na dingin bol jing uve, ti hi ana. Tua chu, hiche hi, eihon, anikho in vannoi hin anikho chu anit in na. Ahivangin Pakai Jesu Christa thina geldohna dihtah chu, an theng ne, Pakai an ja. Chu salai tah chu. Adam hi Pathen toh Eden hon a ana lengkhom ji lhon in, Adam toh Evi toh Pathen in na. Ana lengkhom ji lhon in, chua chun Adam hi Pathen in written a apeh khoh khoh ngai pon na. Hiche hi verbal ti tau tin na. Thu a ana kihetsah lhon ahi. Tichun Adam le Evi chu chonset a hung lhah lhon phat in, Pakai Jesu Christa ahung thi ding vetsahnan, Pathen thu chu ivet a ahile, ajamo lhon chu kaipeleng akhu lhon in, ahile alahdoh peh in, savun khat atompeh e, asilpeh e kiti chu. Genesis bung 3 chang 21 a khu. Hiche savun chu ipi ham tile, leiset kisem til a kithat kelngoi nou kiti in na. Pakai Jesu Christa michonse te dinga, Calvary Cross a hung thi ding vetsahna chun, savun chu ana silpeh pai diu tan ahi. Na. Hiche a chu, Christa vanga themchang ding ihinau chu, la chun amasapen in ahung kilang tan ahi. Ahile hiti chun Adam le Evi chun cha anei lhon tan. Cha anei lhon chu Cain le Abel ahitan. Tichun apa in gan ana tha a, avun ana kisil bang chun, achate ni jong chun, gan tha kithoina, na, maicham ana sem lhon tan ahi. Kasei nom chu. Chutia apa bol bang bang chu, achate ni jong chun, ana bol lhon ahitan na. Tabanga chu apa Adam chun cholngah ni ana man ahi Pathen toh. Ni sagi ni asuhtheng in phattheiboh in akichol tai. Ati le, nang jong kichol in ti chu. Seilou a het di ta. Het di sa. Ani sagi ni chu na. Whether it is Sabbath or whatever name na. Ahi chu sagi ni di jing jing jong kati na. Adi jing jing. Adi jing jing. Sagi di ding a le Good Friday ki preparation ding di tho kit ta chu na. Di tho kit a. Isei nom u chu ipi ham ti ahile. Chulai chu apa Adam in jong Pathen toh Sabbath ni sagi ni ana man ahi jeh chu. Cain le Abel jong chun ana man lhon peh ding tina ahi. Chutabanga chu, o a kihou lai u ahi in. Pathen mite na. Pathen mite chu. Tia chu Adam jong chu, Sabbath anit poi. Sabbath mangin ti aseipeh poi, Abraham chu. Kati na na. Abraham jong chu Pathen in Sabbath nanit ding ahi ti asei poi. Ati u ahi. Ahivang isei nom u chu, apupa, apuson, apu pehpeh, Adam in jong, ni sagi ni anit ahitan. Aban a tah chu anit tei diu chu hetsa ahin, Pathen thu chun ipi asei am. Abraham kitipa chun, kadan thu bon in nit soh kei e ti ta chu. Gasim ta diu te o. Genesis bung 26 chang 5 hin hiti in kisei in. Ajeh chu Abraham kitipa chun kathu ana ngai jin. Kathu ngai e ti chu na. Keiman kathulhahna ahin, kathupeh ahin, kachondan thu ahin, chule kadan thu ahin, anit soh kei e. Keima dan thu ho jouse anit soh kei e tile, written in dan thu songpheng in ana kila nai hih jongle. Adan thu chu Pathen in aneisa ahi. Sohte chu. Ana seipeh na. Achate ho, na. Atute ho kisei son son ahiuvin. Chea chu dan thu hi aum jing in ahi. Vetsahnan Rom bung 4 chang 13 chu sim leu hen. Ajeh chu dan thun lunghan akonsah ahi. Danthu beina a chun suhkhel jong aumpoi, ati e na. Danthu aumlou ahile suhkhel jong umlou ding ahile. Adam khanga chonset jong chu danthu um jeh a chu chonse thei hon ahi. Cain le Abel jong chu danthu um jeh a chu chonse thei ahi hon ahi na. Hijeh chun Abraham ho khanglai jong chu danthu ana um um peh ahitai. Ama vang written a ana um nailou ahi. Na, hijeh chun cholngah ni chu ka danthu jong ana nit in, ka thupeh ho nit in, ka chondan ho jouse Abraham kitipa hin anit soh kei e, ati hin Genesis bung 26 chang 5 a chun. Hijeh chun Abraham koma hin, amin khalkhal in Sabbath ni nanit ding ahi ti um hih jongle. Ngailou, ngailou, ngailou. Um hih jongle. Anit sao ahi chi hi. Ana pom sao ahi ti chu Bible a kichen kin kan mudoh dan ahi. Na ga sei be nom le. Sabbath kiti chu Moses khanga pat hung kiseidoh chu na, lha na. Hijeh chun, hitobanga Israel te phatlou dan, gitlou dan, sei ngailou dan chu. Tulai tobang hi chu, tulai sang kho chun lai chu. Um dan chu na. Hijeh a chu, hitobang thu hung kicheh a chu, ajeh chu jat dang hung chan thon nom deu a chu na. Ama hi chi chonset chu hung tam be be ta. La jat kithoi chu jat ni hung ta chu. Aman, akithoi pupul Sabbath aman hon tina. Hiche choldo ni chu, sagi ni choldo ni hilouva, akithoi ni phat teng le choldo jiuva chu na. Ama dun tu hi chun, choldo pi ni sagi anei uva na. Kal chu kut teo la, kut sagi ana nga tabang uva chu na. Thil dang na nga chu tampi 613 hel, na nei u tai tina. Jesu Christa nga chu 1517 number, mon lhing a ta ni. Hijeh a chu kut katin. Sabbath kiti chu ceremonial Sabbath, ateng le, Weekly Sabbath. Ha? Weekly Sabbath, yeah. Weekly Sabbath to, chi kithoina Sabbath na, chu na ceremonial Sabbath. Yearly Sabbath ti di. Ceremonial Sabbath chu. Hichu hung pan a ta chu. Ahung chonset na pan a chu. Hichun, hiche kithoina hi hoiya pat hung kipan ham tile. Cain in sei angailou jeh a chu na. Hijeh a chu Cain chu sei ngailou kisa lelpi chu. Ama chun, ale ama ti itin jop diu ham ti ahile. Abel a chu hile, by simple faith. But mi sei chu angai a na. Thengtah a ama justification by faith chu nei ta chu na. Ale Cain chu hile, ken ida pha kasah dinga Pathen chu kahou thei lou ham. Am I not entitled to worship in the way I know how best? Ati chu na. Ama Pathen lhai chu mo mai mai lou chu. Ajen abo tam a tam decoration di tam dimset na chu um dan chu na. Hijeh chun ama chu subsequently how it becomes ama chu justification by good faith chu ta chu na. Hiche Pathen pan, hiche kelngoi nahou ding ati chu, athupi pen chu ahaidoh ta na. Ahoupa seh seh het ta chu. Iti hou ding ham ti pa chu apai mang a na. Chu ama hetna chun, alhet jou ham ahilou le ama athupel nom ham na. Hitobang ahitah jeh chu, Abel a pat na chu, justification by good works ti chu hung doh pen a ban ban a hung jam a, cha eiho khangchan gei a hi, tuchan jam doh pe atan. Ale ama na ga sei kit leu hin na. Hiche hin Israel chate ho hi, Jacob chilhah a kona Jacob chate chu Israel te ati tau tin na. Ajeh chu Jacob chu namin chu Jacob hitalou ding Israel hiding ahitai ati phat a chu. Kel ahung lhah phat a chu thusim chu hetsau ahin na. Joseph le asopite le apate ho jouse mi 75 ho chu Egypt lama kitol tauvin. Egypt a chun Joseph athi jou phat a chun Joseph hephalou leng khat ahung phat chun Israel chate ho chu la pung hul hul jeng ahiu le. Apun louna ding u chun bol thei thei an bol un, chukit phat le amaho chu suh in amang tauvin. Suh a aman tah jeh chun, ni sagi ni choldo ni Abraham Pathen, Isaac Pathen ahepha tapouve. Na. Chuphat le chun, kum 430, kum 400 val ahung tan phat u chun, Pathen in ahin puidoh tan, Mosi mangcha chun na. Ale, chua chu Pathen dan, Pathen thu hi, Mosi chun Israel chate kum 400 lang, Pathen hephalou a um phat a chu, Pathen in Mose mangcha chu dan ho thupeh ho ahin peh le na. Mi ho chun dan ho Pathen Ten Commandment iti ho hi Mose a kon Sinai mol a bou kimu ahi. Ahilou le Sabbath jong hi Sinai mol a bou kipe ahi anti chu. Ni sagi ni Sinai mol a hi kipe pan ham. Ahilou le Sinai mol aphah masang uva jong hi Israel chaten ipi ahin to ham ti jong hi gasei khom le hon kanop hi chu. Pastor pan gasim chu na. Khat. Mi ho hin na. Sinai lhanga chu Mose in Ten Commandment agalah ahin. Chea chu Sabbath hi hung kiminphah pan ahi. Israel ten chea kona chu ahin nit pan. Israel te ding bou hi na. Israel te a ding bou ahi, atiu ahin. Chea chu Bible chu isim a ahile, Exodus bung 20 chang 8 a chun, cholngah ni thengtah nit ding geldoh jingin ti hi chu, bung 20 hi chu. Sinai lhanga hung lhun masang u, jouvin, lamkai pun seitan. Egypt gam a kona ahin puidoh a chu, ahung u hi chu na. Athusim hung kijih, hung kijih in, bung 16 a khu. Sinai lhang aphat nailou u ahi. Bung 16 a khun, hiti hin Pathen in Mose koma ahin seipeh in na. Hitin gasim doh kate o. Ni gup sung sea chu changlhah nakilo diu ahin, ni sagi lhin ni vang chu cholngah nikho ahi jeh a, changlhah umlou ding ahi jeh, ati ta chu. Hiche chu umdan chu, Sinai mol phalou lai na. Sinai mol. Umdan chu, Egypt mite lah a kona chu, Israel mite ahin puidoh a chu, numei chapang toh tamtah lun, neh ding u jong, hin kipoh nga lou ahi jeh uva chu, Pathen in Manna. Manna ahin kheh ta chu na pa. Manna khehsah lai. Manna ahin kheh u chu, hapta khat jong lhing lou lai, ni thum ni li khe pan ti nai chu. Chulai a chu Sinai lhang lhung nailou u. Chea chu Pathen in Mose koma asei a, jing khu ni sagi ni ding ahitan. Tunin manna chu ajing a ding toh vang hin kilo tauvin. Ti hi ahin tahlang ahitan na. Chong chu Sinai lhang phat masanga Sabbath ni sagi ni hi Israel ten ahetsah u ahi. Jouvin ga nung che deu kit leu hen. Egypt gam sunga chun Pathen chu hena mau jongle, soh a um ahi jeh uva chu, Pathen cholngah ni anit thei talou u. Milim houna po a lut tau na. Chijeh tah chu cholngah ni aman thei talou jeh uva chu Pathen in aga koudoh jo ahi chu. Soh puma hi Pathen thu kijui theilou ahi. Mi noiya i um ahile Pathen thu kijui theilou ahi. Hia tua jong eiho Christian te jong hin, government soh ham, ahilouleh mi soh ham, chonset soh ham ho chun Pathen thu jui theilou chu. Houlam thu tua jong na, tua ga kisei le, Roman Catholic nungjuiya, Roman Catholic noiya um ho, houbung ho chun, chonset soh a, Babylon notinu soh a um nalai ahi jeh uva chu. Pathen thutah choldo ni chu aman theilou ham ti jong hi, lhagao lam thudol a na, soh a ta. Jukham ho, ahilouleh, lou le ai kham ho na, chonsetna jat chom chom a kham hon jong. Chonset soh a um ahi jeh a chu, Pathen choldo ni man theilou. Nga ka ga ti lou. Ya, ya. Ati hat de chu, ten man kipan ko. Remember, ta pat chu na. An ei pa le a jong kin chin. Geldoh un ti hun pan leu kiti. Geldoh na kiti pa chu, anung langa je va le. Alou bin je bei ta chu. Nahet kha lou thil na geldoh thei ham pastor. Namu pha lou thil le. Ya, remember ti chu, het kha sao ta chu. Remember to keep the Sabbath day holy kiti chu. Nahet sa pau chu na geldoh un na ti na sei na chu. Ya chun, Bible le hon emphasis bol an ahet ji lou na, chu chu. Remember, geldoh jingin, tia pat di dan chu. Aman di kun langa aga pan uva le. Importance um talou chu. Hia chu three angels message ang huna, aleu huna, abul bala chal theilou ta chu jeh huna. I seinom pen tau chu. Sinai lhanga kona Sabbath kipan ahipoi. Semtil. Ni gup sunga natoh a ni sagi nia kichol pai ahitan. Chuche chu akhang akhanga ahin nit uva. Jacob in hon, Abraham hon, Isaac hon, anit uva. Chua soh a um phat uva. Kum 400 vel soh a gam jeh uva chu. Anit thei talou phat uva Pathen in aga puidoh a, ale nitsah kit ahi. Na, correct. Chuche chu Bible dungjui ahi. Ti chu, angailha ho jousen, Hiche hi, ina hethem diuvin kahin tem uvin ahi. Ale, na, hiche chun, Sabbath ni chu Israel te ding bou a kipe ahi, ati nau hi. Mose chu Israel te ahi a. Gamthip a anpui ho jouse chu Israel te ahi jeh a chu Israel te ti ahi a na. Hiche chungchang hi kei ga kisei le. Hiche laiya Bible phat laiya Pathen in ama thu le la le ama thuhing phongdoh a chitin namtin vannoi leiset la thusei phong dinga ana koudoh, ana namlhen chu Israel ho ahi jeh a chu. Israel ho jah a chu asei ahi a. Tunia nang le ken jong Israel Pathen, Jacob Pathen, Isaac Pathen iti jiu chu. Ama Pathen chu Pathen a inei le. Hiche Pathen chun dan anei na. Hiche dan chu amite ho chu mang dinga thupeh ham ti kalah dan. Vetsahnan mipa khat chun, na, agel khoh tah khat chu midang cha hi thu apeh thei lou chu. Achate ho koma asei ve ta. Mipa tah chun adei tah khat chu kachate, hiche ken kagel khoh ahin, phatthei kaboh ahin, kasuhtheng ahin, ni sagi ni hi na. Nangho kacha nahi tauleh, nanghon jong nit un geldoh jing jing un, ati hi chu. Na, tabanga chu Israel te chu Pathen in namtheng thempu chia ana koudoh, amaho chu ana hi lai u ahi jeh a chu. Hiche cholngah ni jong chu ana pe hi na. Tua hi eiho Pathen jong ahi tah jeh a chu. Eiho jong ama chu Israel Pathen chu Pathen ahi ti tah jeh uva chu. Adei mama phatthei aboh a asuhtheng a, ama jong akicholdo nikho chu. Eiho jong ikicholdo diu ahitai. Ti chu ahi na. Ti chu Bible hil dungjui ahin. Mi kimkhat chun hiche hi Israel te dinga kisem ahi, Sabbath hi ati uvin na. Ahivang Pakai Jesu dong leu hen. Pakai Jesu idoh diu ahi. Ama, Pakai, ama kipat chu ama chu. Pakai koi dia kisem ham cholngah ni hi, Sabbath ni hi na. Ale tin kisei la, Pakai ka lamkai hon, na, ka houhil hon. Ei lamkai hon, Sabbath chu Israel te dei tin. Nang ijakai sempa Pathen nahin. Nangin nei seipeh in. Ga tiu te na. Ga tiu te, dong u te kati Pakai Jesu chu na. Ahile Pakai Jesu dong u te, ama seisah u te, o. Ahile ga simdoh u te. Mark bung 2 chang 27 a hin. Chuin Jesun ajah uva. Pakai Jesun ajah uva ati hi, o. Pakai Jesu sei hi. Cholngah ni chu mihem dinga kisem ahi. Na, Israel te dinga kisem ahi ti ahipon. Gentile te ho dinga kisem ahi ti pon. Mihem dinga kisem ahi. Oh, acha, acha. Hiche chu nang le kei jong mihem ihi jeh a chu. Hiche cholngah ni chu init ding angai tan ahi. Na, hiche chu ihoupau, ihuhhingpau chun Pakai Jesu hin cholngah ni chu mihem a dia kasem ahi, ati nomna ahi. Hichea chu, ahile, Pakai Jesu koma, mihem jouse a ding ahile, Pakai itia mi tamtah hin anit lou ham, na. Mihem ten anit talou ham, tile hiche hi, lai Hebrew a chun, ga ve kit leu hen. Hebrew bung 4 chang 9 na chun, hitin ana sei kit in na. Ajeh, hiche jeh chun Pathen mite dingin cholngah ni a kicholngahna um nalai jing e. Pathen mite ho dinga kichol ding ahi. Koiham Pathen mite ti chu. Pathen mite chu koi hitam ti chu ikikhol u kit u ngai tan ahi. Chua chu Pathen mi kahi iti uva ahile, Pathen in asuhtheng phatthei aboh cholngah ni chu init diu ngai, ikichol u ngai jin ahi na. Chuchu Pakai Jesu in jong cholngah ni mihem a dia kasem ahi ti jeh a chu, mihem kahi ti ho, Pathen mi kahi ti ho chun, Christa ngailutna jal a chu, lei le van sempa Pathen, eihuhhingpau ngailutna jal a chu, Pakai, nathua nasei, cholngah ni nit in nati hi kei jong kanit ding ahi ti hi alou thei lou va. Alou thei lou. Jop in tina. Hiche gospel chu ahi. Yeah. Tele, Pathen mite kiti chu, koi tabang ham ti chu hetchet ngai ta chu na. Alungthim uva kadan chu kajih nalai ding ahi ati chu na. Hichu tina chu ama min la popo chu na. Ta Christian kiti ta ni che ta chu. Christian chu le adih pa khat um, adih lou pa khat um na. Adih lou pa hin number na kila ta chu. Vannoi in Christian til Sunday ta kimehbet ta chu na. Adan ta chu. Christian te chu Sabbath toh metbeh dan a, ta Sunday toh metbeh a le, ta dang prophecy sim phat teng le, ta hung kimat soh kei di dan ta chu. Ale, loi khat in, Old Testament laiya chu Sabbath hi Israel te ding bou bou ahi tia, Israel te hilou, gamdang mi ho hin Sabbath hi aman thei lou ham, ipi ham, man dan kati. Chong hi sei teitei ding khat ahin. Ajeh chu Israel te bou in Sabbath cholngah ni amang uve tiu chu. Ahivang chu Bible chu isim a hile Gentile hon jong aman ahi. Gentile hon jong cholngah ni amang uvin ahi. Hiche hi mihem a dia kisem ahi ti jeh chun Pakai Jesun na. Ana man dan ga sim doh te o. Isaiah bung 56 chang 8, chang 6 na hi. Chujongle gamdang mi ho, achop, achamtah uva Pakai a kijopmat ho, ama jen le dinga ngaito a Pakai min ngailut dei a, chule ama lhacha hinom ho, cholngah nikho nit jing ho le, asuboh lou chengse, chule keima kitepna tuchah jing jing ho chu, keiman abonchauva kalhang theng chunga kapuilut ding, kei koma taona insunga amaho chu kipah thanom a kalha ding ahi. Pumgo thilto u ahin, kilhaina gantha u ahin, kamaicham phunga kasanpeh cheh ding ahiuve. Ijeh inem itile keima in chu mitin dinga taona in kiti ding ahije, atin ahi. Gamdang mi ti chu sappao a iti kijih ahi pa. Also the son of the foreigner. Foreigner ti. Who join themselves to the Lord. Gamdang mi Israel hilou. Na, Israel hilou, ahivanga gamdang mi ho jong Pathen ngailu a, Pathen choldo ni hin mang ho chu. Sabbath ni hin mang ho chu. Sabbath ni hin mang ho chu. Kalhang thenga kapui ding. Tonsot a min mang lou. Huhhingna chu kapeh ding ti nalai chu. Sikeu se jong chu ipun Bible khat, sappao ga sim u tin na. Solchah te ga sim u tin ma. Gentile ho na. Solchah te bung 13, chang 42. Chun Gentile ho nung Sabbath ni aman dan u kimun na. Bung 13 chang 42. Hin sim doh hem. As kam thei te ke ne ngai men. So when 42 na. So when the Jews went out of the synagogue, the Gentiles begged that these words might be preached to them the next Sabbath. Sabbath ni jong le kikhom kit u te tin Gentile hon. Asei uve. Asei uve. Gentile hon na. Acha, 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 Gentile. Ale 44 a hi ga sim kit leu hen ipi asei. On the next Sabbath, almost the whole city came together to hear the word of God. Sabbath ni chun apon khothing uvin, khothing deh chat uvin, ahung uvin. Sabbath ni chun akikhom uve. Hiche na chule New Testament sunga jong Sabbath, Christian, Gentile hung lut hon jong, Solchah Paul chu Sabbath ni a thusei dia kou kit ti nai. Ti nai chu. Hia chu Pathen hin mihem te dia kisem ahi, kami te dia kisem ahi ti. Pathen kipom ho, huhhingpu lengpa kipom ho, Pathen ngailu ho jouse chun cholngah ni hi anit teitei ding. One ti pastor, na Hebrew 4 na chu ei paun ga sim kit temo. Hiche chun Pathen mite dingin cholngah ni a kicholngah na. Hiche masanga sei chu na. Hiche choldo ni a lut nom lou, hung lut kit diu, angai tah jeh chun ti pa chu ka emphasis nom chu. Hiche Christian misa ho ti chu. Christian na misa ho chu seina lai ding ahi, ajeh chu ama chun sei ngai lou na chu ana pom jing jing jeh chun. Ama chu hung lut te hi jeh chun. Ati chu na. Hiche pa sim nge le. Sim ta. Chuti ahi jeh chun mi kimkhat cholngahna a alut dingu aum nalai jeh chun. Chule masanga kipana thupha kisei jasa hon ajop lou jeh uva, alut lou jeh u chun, khonung sot tah nungin tuni nikho khat atep kit tan, David kama masanga bang chun, tunia nahon o najah uva ahile, nalung tahsah hih un, ati kit in ahi. Hiche chun Pathen mite ding cholngah ni a kicholngah na um nalai jing e. Ati. Cholngah ni a hung lut ding mi um nalai e. Um nalai e ti chu. Hichu, kasei jong kasei dan. Ka pu Lenjao, Kangpokpi ka pu Lenjao na. Guite ho tin. Ama chu in che tin le, kei ka pu tah tah, ka pu Jamkithang ana sei chu na. Bible le pa che pi tai. Bible le, Pu Ngulhao chu na. Pu Ngulhao chun Bible le jia chu, Pettigrew sa kuma chu. Sabbath ni tina Bible in, hoilai Sunday kiti am da da le. Ngulhao, Sabbath kisah lelpi ta chu hung vah tante, kisah lelpi ta in. Hiche chu Pathen ni len, ata ale ale, ta Pathen ni um den den ta chu. Sunday ni chu na. Hiche a chu thil neocha khat na ale, atun neocha khat na, thil lenpi tah ahi. Adihlou khat chu, adih khat adihlou a kile chu. Hiche hon ipang put den ta chu ta ahi. Hiche a chu, hiche kaga sei nom chu. Ta hung ding um nalai nati Bible a sei masat sa ta chu. Ta ija sei jong le na. Mrs. Wan asei tama chu. Pathen ni second coming hung, anei phat tin mi asang sang a, na girja vang hung lut de. The church will be surprised, ti chu na. Hitoh jeh a chu, hiche Sabbath ni chu. Only choldo ni mai mai pi el pa chu. It is a sign between me and you, ti khel khel chu le. Nang le kei kikah na kihetto ding, ati chu le. Kihetto na dihtah tah chu hoiham tile, Sabbath ni ngah chu. Hiche chu, this will give them protection, this will give them the right to exist. Hiche chu hung ipeh kit na chu. Adih. Chu. Tua chu, mi loi khat in hiche Bible chang hi, aga nel nom jong um jin. Sabbath nia kichol hilou, Jesu Christa kichol le hi. Jesu Christa kichol a le, Sabbath nia kichol hi jing hi, ti asei na lam ahi. Ti lam a sei kit in na. Ale khoi ti le. Chang 10 le na. Jesu Christa kichol, ipi asei na ham chu. Sunday chu Jesu Christa in asem tai ti ha. Record na um am. Mong a khang khang a hita an nit phat uva chu Sunday ni chu asei phat lou a Sabbath ni a an sei got u le amaho chu alhalo ho iti sei diham abu bel u kia di tabang khat a um jia chu na. Ahilou khat chu apanpi ngai teitei chu. Ahinla hiche chang 10 na hin iti di sei in. Pastor chang 10 na chu ga sim ta diu. Koi hile hiche Pathen in cholngahna apeh. Chuchu lhagao langa huhhing lou kahi kha dem, tia na. Tonsot kichatna Pathen lunghanna thoh ding lah a chu Christa chun ikichol tauvin ati chu. Lhagao langa Christa kichol ho chun Pathen in ni sagi nia acholngah bang chun kicholngah hen. Ati chu le. Chu, chu, chu. Pathen a mi pengthah dih chat ho, ti taute na. Pathen a kicholngah ho chu, na. Ipi abol ding ham simdoh te o. Ajeh chu Pathen anatoh a kona kicholngah banga chu, cholngahna a lut jong chu anatoh a kona kicholngah ahitai. Cholngahna a lut ti chu lhagao lam thu toh la Christa kicholngah ho chu na. Pathen in ni sagi nia akicholngah bang chun kichol uvin ti chu o. Hiche ga sei ben chu na. Baptism la chu, hiche a khon hilou chu. It's just the beginning mo chu na. Christa kahol ding hi, ama sei chu ipi ham, ama sei chu jui ding ham, jui lou ding ham, adih ham dih lou ham ti chu hol phat lha chu. Hijeh chun baptize chan phat teng le, that's the first step towards being a born again. Born again hi nunga chu, kihin le tam, adih lou tampi tah chu kihin mu kit na, hijeh chun kihin pai lha, hijeh chun baptize kile chang kit na kati na. Baptize ni vei kichang hita chu, kei tabang lai chu na. Baptist a, amasa kan um a na. Baptist a pat na chu, kamin hung khangdoh a, hijeh chun Adventist a kahung lut na kati na, tekah khat na. Chea chu Pakai Jesu a kichol diu ahile, Sabbath a kichol ahitai. Sunday chu Sabbath ahi jeng e ti tabang khat jong asei uva na. Pakai Jesu a kichol le Sabbath khal khal a kichol ngai tapoi. Na, ama chu kichol ahi jeng e ti asei u chu. Tunia hi ken hitin katekah jin. Haosapa khosung eiho haosa kivaipoh hi jeng chun. Haosapa kakichol jeng e kiti na thusei kingai hile chu, ikidan lou chu. Ngai lou lou. Na, haosapa thu a kichol, haosapa a kingam ho chun, haosapa thusei sei chu ajui ding tina chu. Chua chu Pakai Jesu a kaum tai tia thusei donlou kiti chu, kihilna dihlou khat ahi. Tua Sabbath chu ni sagi ni, Pathen in phattheiboh a asuhtheng chu Old Testament a kona Pathen miten ahin man, ahin man uva. Ajou phat le New Testament a houbung masate ho, Christian ho, Gentile te Christian a hung lut ho jong chun ahin man peh u tina ahi. Hiche leiset keuseh ahilou in na, van gam chan geiya, leithah le vanthah a jong chu kimang ding tina lai chu na, Pastor. Peter lekha chun, leithah le vanthah a tonsot a um jing ding chu nga um jing ahiuve ti chu na. Eihon vanthah leithah kinem a inga u ahi, atina lai chu. Hiche chu, Isai lekhabu chun, vanthah le leithah namin u mang talou ding, hiche lai chu mitin jouse chu ka anga Cholngah ni a kona cholngah ni simse le na. Sabbath ni simse le mitin chu keima chibai bu a hung ding ti chu ma. Tua leiset a Sabbath dou dou jeng ho hi. Van gam a chun um jong le Sabbath amang nom na diuvem. Adou nalai diuvem. Ti chan kei jong. Gel lou thei lou hin na. Van gam a chun min Sabbath mang ta ding a. Hilai a leiset. Ilou kwan te pa se. Alu dang lut lou ding u chu. Man mala na chu. Yam tin lut ta mong jong le. Mang nom lou hin, phutani bol nalai ding, ti jong sum thei nalai ding. Ipi lai na, na man kit u ham ti kit nalai men chu na. Leiset a jong kin kinelpi khop se ta na, ti ho jong sun se. Chu ka sei chu. Simdoh te. Van thah le lei thah a. Ga simdoh, ga simdoh. Hinge, ga simdoh te, pastor. Ahile, van thah le lei thah a kimang ding ti chu, ga simdoh kate. Oh. Isaiah bung 66 chang 22, 23 hin. Ijeh inem itile keiman kasemdoh ding van thah le lei thah chu ka angsunga umden jingjing ding ahi, tin Pakai in asei. Van thah le lei thah kasemdoh ding ahi. Hiche van thah le lei thah kasemdoh ding, anoiya chun. Hitabanga chu nason napah u jong umden jingjing ding ahiuve. Lhathah sim, lhathah seh ahin, Sabbath nikho, cholngah nikho sim, cholngah nikho seh hile, tahsa hing jouse keima angsunga chibai boh dinga hung ding ahi, tin Pakai in asei. Na. Seven Day hon asei ti ha. Ahilou in. Pakai in ati. Kipa um behseh. Na. Adi. Ahile Christian te tahsan sa te Jesu Christa huhhingpu kisan a na. Amaho chun nikho boi boi di talou chu la. Aumlou khat panpi di talou chu la. Bible a um khat chu hitin kisun e tia na. Bible a um pa chu jui di chu na. Aumlou lang lang panpi kiti ho chu. Adih thei pon. Hiche hi leiset a jong kimang ding, van thah a jong kimang ding nalai na. Kipa um dan dan chu. Ahile Christian te chun Jesu Christa chu i ngah uva, ama hung phat le tonsot gam a chu um ding ti i kinep nau hin. Hiche chu Peter lekhabu jong chun lei thah le van thah kinem a um jing ahi dan u. Asei chu ga ngai kit le na. Peter chun ipi asei em tile, Peter thot nina bung 3 chang 13 chun hiti hin ahin sei kit leu leu na. Ahinla eihon vang ama thutep dungjuiya van thah ho le lei thah kinem a i ngah u ahi. Hichea chu chonphat chenga ahi. Ati chu. Amen. Eihon van thah le lei thah i kineppi u hi chu. Hiche i kineppi nau van thah le lei thah a chu Sabbath ni cholngah ni kimang ding ahi. Kimang ding chu. Na chu, khoi ti. Van thah le lei thah kitia chu Sabbath mang lou chu ta ken tekahna kanei chu na. Foreign gam a che ding phat teng le passport ngai chu na. Passport chu kiche thei lou pi chu. Passport sunga chu visa kiti ngai nalai chu. Ajeh chu passport chu eima gam miten hi chu ka mite, mi pha hi ahi nai ti chu. Visa chun tile, i kiche ni te khote chun report chu mu phat tile, mi pha hi u ta. Chuphat tile visa hin pe u chu. Hiche a chu, hiche visa chu ipi ham ti ho dinga chu, Sabbath ni nga chu visa ta chu. Christian hi chu passport kinei a na. A visa pen chu ipi ham tile, an kho a sung, lung, a sung lut pen ta chu ipi ham tile, Sabbath nga. Ajeh chu, Pathen in chu nang le kei dinga melchihna pe chu. Chu melchihna pe chu iti lut thei ding. Asei chu le 22 a chu na. Hichu ma, hinna kot hon nga chu lut thei lou ding ahi. Ati chu na. Ale, hichu chu, ahi da, ahi da, ta Pathen lhai ngai a, ahi ti ta chu lhai ngai am, chu ngai, gel ding. Adi gel. Val behseh. Chuteng le na, ti kha kasei nom. Pathen hin, phattheina bu ana suhtheng a ama kicholdo ni chu ama mong mong ahi ti kihe ta chu cholngah ni chu na. Original chu ama hung kon chu. Hiche aneipa chun van thah le lei thah jong chu anei hi nalai ding, hijeh a chu. Ama hi nalai ding. Ama hi nalai hijeh a chu na. Hiche van thah le lei thah jong chu cholngah ni kimang ding ahi a. Chulai a ama sei ngai louva, cholngah ni nit in tile, cholngah ni chu dihna chu hijongle, akhang akhang a hung kinit ta Sunday hi kimoh man ta chu ti ho. Mihem thupeh ngai ho vang hi. Lut thei lou ding na. Khatcha lut lou ding. Haosa pu kicha ham, haosa upa pa kicha ham na. Thum sei jia hi la la, min na Bible sing ta sei chu. Ga sim mong mong ti mong pa sa. Ele, chia chun na, lut lou ding hi tiuvin ahile, iloi te Christian dang ho chun gel lou le, nommo sah mai thei u. Hiche thudih ahi. Warning ahi. Nommo sah asei le, athu, Bible in asei chu. Bible asei. Hia chu sopi u le nao te ho hiche hi seidan thiam lou jong kihin tin na. Hijongle Sunday ni mang kiti chu Pathen thu a umlou ahi. Pathen dan Ten Commandment a chun, thu som aumin. Hiche thu som a chun, keima lou Pathen dang nei hih in atin, milim anga kun hih in, na Pathen min mo mei mei in pan hih in, cholngah ni nit in akiti in. Cholngah ni isuh kei uva vangam ikai thei diu ahile, milim anga kun ho chu kai thei ding ahi. Sipa khat jong mang thei lou ding ahi tin na. Chea chun hiche, Pathen in asuhtheng a phatthei aboh a, ama hung kicholdo ni hiche Sabbath ni don louva, vangam kai gu teitei ho vang hi, lampi dihlou ahi ti chu tunia iphon lou. Kichai ta chu. An pa chu, ta si chu na. 22, 18, 19 ga simpi na. Ei paun ga simpi. Hiti hin sei. Hiche lekhabu a lhagao thu seidoh hi ajachan kahettohsah a kaseipeh ahi. Koi hile hicheng hi abelap um le Pathen in hiche a lekhabu a kisun suhgamna ho chengse hi achunga belap ding ahi. Hua chu chan full stop. Ni chu na. Ta chu ahap bel uva ti chu na. Sunday Bible a um am? Ngaidan a bol lou hin umlou chu. Umlou chu na. Umlou hiche chu na man a, hiche man, hiche verse na man hiam? Amatchah khe. Amatchah khe ta chu na. Ale ama chun vangam lut chu koidoh ti diu. Vangam lut lou na dam. Punishment. Punishment na mu ni sile. Na ban kei ga sim kit pa. Abana chun hitin sei kit. Chule koi hile lhagao thu seidoh hiche lekhabu a thu ho lamanga aum le, Pathen in hiche lekhabu a kisun hin thing a kon le khopi theng a kon a chu achan alah mang ding ahi. Achan alah mang ding. The Book of Life, Bible a Book of Life ati na. Lekha sagi ham um ahi chu. Book of Life chu ahile thina pana hinna chang te sese amin kipang a kiti, kijih a kiti na pastor. Ahile hiche chu min um talou ding ahile, ta Pathen hona kha, phachom lou ta chu na. Ajeh chu tua pana mi kichen ta chu. Koi chun ama sign nei am, koi chun ama sign nei am, koi chun Sabbath nei am, koi chun Sabbath ngal am. Ti hoitah mi kichen ta. Theng vilvel a um tan tin ya chu. It is very clear. Hiche Sabbath nga kiti chu. Mi mai mai dan a ga sei mang thei dan a bol diu chu. Cha mo la hi punishment um dan hi. Ama hi thi nom mama mi chang chu ken ka sei ja. Cha la hi tong mi am te le mo la chun a thi ni diu death warrant sign kibol ha kati chu. Na, i cham cham a chu death warrant ki sign na ta chu. Hiche ho chung ahi vin ha kati chu. Kati hi a Bible min sei ta chu. Khai le kipa min tuni hin Pathen thu loupi tah mai, mihon asei lou. Hiche lai lamdih ko amo kisei hi. Pathen mite Jesu Christan kei kelngoi chingpa pha kahi, ka kelngoi hon ka o ajai ti. Bible thutah hi. Kelngoi pu o ahi. Hichea hi leiset mai hilou, van thah a jong choldo ni, Sabbath ni mang nalai ding ahi chun Bible in asei hi, manga juia Pathen melchihna, nang le kei melchihna ding ti hi phatea gelkhoh a, hiche hi namang cheh dingin Pakai min in kati ahi.